Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel kita, channel JK Komputer, channel yang channel yang mengedukasi atau tentang tutorial perbaikan laptop, elektronik, CPU dan lain-lainnya. Oke, sekarang kita kedatangan laptop Acer AG. Laptop ini dengan keluhan kondisi encernya dia lumayan parah sih kategorinya. Kita spill saja ya ininya ya. Untuk kerusakannya dia ada di bagian bawahnya di sini dudukannya udah pada lepas. Kemudian coba kita buka dulu ya untuk lainnya. Aduh, ini harus hati-hati guys. Pelan sekali teman-teman. Oke, nah, di sini ini parah nih, di sini parah, dari sini parah, ini lepas, bawahnya juga lepas, begitu juga ini lepas juga, lepas. Kemudian kita cek laptop ini masih hidup atau tidak. Kita miringkan saja ya begini, yang bisa charger itu baterai itu kita coba hidupkan. Oke, ini kita coba hidupkan dulu ya ke charger. Ini lampunya hidup, takutnya laptop ini tidak hidup. Coba hidupkan. Powernya hidup ini teman-teman, hidup. Nah, hidup juga. Nah, terus dia no bootable device. Ini problem kedua, dia tidak bisa booting ke Windows-nya. Kita dulu, kita masuk ke BIOS. Oke teman-teman, di sini ternyata harddisknya terbaca. Harddisk pertama dia FX7 275 26 GB. Ini yang kedua harddisknya IS20 22. Harddisknya terbaca, cuman dia tidak bisa masuk Windows. Oke, kita coba cek settingan di boot mode. Kita coba guys ya. Oke, kita coba guys, kita cek dulu apakah dia masuk ke Windows. Ternyata sama saja, dia tidak masuk ke Windows. Sekarang kita coba bongkar ya, kita bongkar aja dulu ya. Kita cek selanjutnya. Ini mengambilkan dulu, kita coba bongkar dulu ya. Kita coba bongkar ini dari atas, bagus sekali. Atas
Wow, waduh. Kita crossfit keyboardnya. Parah nih. Nyangkut sini. Oke. Kita dulu. Oke, ini sudah buka, sudah lepas. Kemudian aduh, kemudian kita lepas baterainya kita lepas. Ini keamanan. Wah, di sini sudah dilepas. Di sini sudah servis, sudah pernah diservis. Kita lepas LCD ya, LCD kita lepas. Kemudian ini wifi. Lepas. Wifi dalam ini. Pasal kita angkat semua. Paksa kita bongkar semua.
Oke, sudah kita lepas LCD-nya. Kita lihat kondisinya. Waduh, ini teman-teman jatuh, ada rontok, patah, casingnya sudah ringkih. Ini teman-teman nih sudah pada lepas, bagian sini lepas, dan dia terbawa di sini di bagian engselnya. Terus kita coba cek LCD-nya, di LCD-nya. Kita bongkar sini ya. Sudah lepas juga. Ini ada sisanya di coba. Di sini teman-teman, lepas bagian sini sudah lepas, ini juga pada lepas semua. Oke, di sini juga pasti. Ini biasanya dia keras ini. Ini juga dia lepas juga. Wah, teman-teman. Oh iya, tapi ini engselnya satu. Nah, ini patah ternyata, teman-teman. Engselnya patah.
ternyata ini teman-teman patah dia ini. Ini dia patah. Oke, itu dulu. Nanti untuk pekerjaannya kita lanjutkan kembali karena ini agak makan waktu yang cukup lama. Di rolling dulu. Ini 12 miliar. Fotonya ada yang ya? Ya benar. Ada bagian apa ini?
melanjutkan servisan kemarin yang permasalahannya hangsel dudukannya pada lepas ya, hasil di baik di LCD nya maupun di bagian bodinya. Oke, hari kemarin yang di sini pada rontok semua, di sini sudah terpasang. Terus di bagian sini juga kemarin bagian sini dan di bagian kiri bodi. Oke, kita langsung pasang saja, terus ikutin video kita ya. Pertama kita rapikan dulu ini kabel fleksibel sini dan
lanjut. Dan buat oke, sini kita pasang. Kita pasang ke sini. Oke, sekarang kita pasang LCD-nya. Bukan saja teman-teman. Oke, sekarang kita pasang frame LCD, tutup LCD-nya.
LCD sudah terpasang dengan rapi. Kemudian kita nanti pasang ke bagian bodi. Gede. Kita pasang
Oke, demikianlah video kita tentang reparasi yang sebelumnya, dan ini adalah tahap finishing. Mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Jangan lupa, seperti biasa, jangan lupa untuk tonton video ini dan video-video tutorial selanjutnya, dan jangan lupa like, comment, and share. Salam kuku hitam.